Di laya ayu bangkumbang pujuk di batin jale basisi akan mungkin kajadi gua dandam niyai ko ina kajadi langsung nade abang kajadi utang-utang ko ina abang bayar dibuka bana buku harian na hilang puno bangkumbang palala. Oh biasa karek pantun ayu. Sebelum sampai ke isinya kami dari rombongan Induk Bako sedang lagi mohon pamit ke bagian Basamo da ulu setapak kudiara karekan agak stumit sebab tujuannya mau kasih kami Allah sampai. Terima kasih Induk Bako kami lapi tu suci bongkon aja nih ya. Cik lai kelupu tukang oyak nampaknya dari Dio Rogan sama-sama bahkan dak lagu nyup sebenarnya piaman panjang tapi di lagu banama nanti biarlah kapal layaran kan sairi yang juonya ya kendak dari Dio Rogan. Sampai ke mana kabunjainya? Oh edek bangkumbang dang akan amela kau tahu denai kamama buat indah diaja pandangan lape kasiaman dalam batanyo darah kabake jantung lakunyo abang tak kunjung hilang oh di mato tak kunjung abi la sulik raso dedek malupo kadio batamu kau benyoy iyo tuh ha bu dosen bapasan iyo dek. Dari Diorogan dipapanjang lagu naniko alam. Mohon maaf kok Diorogan terlambat nampaknya tukang oyak lagi lagu ya. Tolong ayu nanya balik tapi kalau boleh pintanya pintu bahkan dak pantun karawah mangun. Begitu mana pasan dari Diorogan. Oh bapasan kebakinya mama makson kamanakan pulang lai beko ndak nampak kecik mama malalala kama perlu kamanakan kok ha makonya minta izin ke baki mama Terima kasih nakan mak song ya masih bang simpang lurus saja lah pulang ya pulang beko nanti pak guru di simpang curiga engko na adia unio barang kek dari rawa mangun lainnya capek tiba di merak nayaknya kapak kabang kauni yo menuju katanjuang karang bukit kamuniang lainnya dakek lubuk linggau singgah sabanta di gunung Medan inyo lalu lampiak tiba parantian bangkumbang panala Dedi rogan sima akan amana bangan rejo daboy ba itu pulo niye kabang kumbang palala bataun raso kasampai raso kaina lama minta denai jo ibu hati tolong sampaikan mangkumbang kasih sayang sakit kok lai kabang ube damam kok lai kebahagia tawa kok nyampang nan punyo tahu di sini nih wak langsung nganoi iyo nan kaduangan
sabanta. Ko dari daun pagoro minang satu panjang lagu neko nak ratu pulau pandangaran tikam pulau dek mama si kamba sebab labi itu ayu kayu saja lagak sasak amuknya di pendakian gitu. Oh mohon maaf terlambat kalau layangun menyapu di lamun dak basuh lah mulai lupa lamun dak batamu lah mulai ragu perantau pakan baru kau ndak salah damen bakon kawan itu dah nginge-inge tadi semasuk itu goro di bawah ya selamat pagoro semalam suntuk walaupun terlambat kalau lay mana pokok lay tasapu walaupun agak terlambat lanjut. Sebentar mama kesikam balu puangkan daun bakanda pantunnya tamali tanah indak basure. Siapa de aco model itu tanah tak basure aruku membangun jua. Sebentar sebelum memasukkan Mbak Manikam. Dari nyobaan Regindo Sati nak ratu pulau panangar nujong kau juang nampaknya sudah nyoba masih kamba kisah mikro kau juang di sebelah tukang oyak orang sipang rumbio pulau Manikam bisa sudah itu. Tasabi bana simpang ampe dalam daerah payokung buat tasabui simpan tigo arah kaki batang tabi bukit sitabua jotan jongaro baranti calo di simpang sabab de ari hujan rinai diang sua basilambe niai ati pai kapasan anjo onda badan labasa kironya hujan sampai patah. Oi daun bamulo rumah kadaun buwe dawana di balik tanah tapi buah rumah rancak potongan baradu balantai ubin bakarami kadiuni dedaun salamonyo kadisilau pagi jopatang tapi malang tibo dedaun tapi tabali tanah tak basure izin bangunan tak keluar pitia biru mata sudah kadiuni di daun salamonyo kadiuni dilarang urang daunai iyo baban dia kadang ngaulamo Oh dari nyedawan USA sabun kisah mikro kabakirang simpang rumbio mamasi kambaju naik sana mulai ulang dari mulo elo dari pangka pantun nah sebentar tapi itu dawan sahabat nak daun saja nasibnya mode itu doh dawan lai pulo mancupo beceknya kaparak jua hah ada alu yang katamnya seketik lain nah sebentar aku agak kasar oh mamasi kambah alu yang sangat lain sehalus oh pipi mamasi kambah sejawi kena hujan ya nanti capek ronyam bamulo rumah kadaun kadawan abuwe di
balik tanah tapi jalan, rumah rancak potongan baradu, balantai ubin bangkarami, kadiuni di daun salamonyo, kadi silau pagi jo patang, tapi malang tibo de daunan jo dawan, tabali tanah tak basure, izin bangunan tak keluar, pitia biru mata sudah, kadiuni dilarang orang, tapas sudah un babandia kadang ngaulah muda. Iyo, oi ibu awa, Sirang kandak nasamo dari Bang Andre tadi, rang sipang rumbio manikam, dawan pun baik itu pulo kandak nasamo, rang sipang rumbio naik, pantunnya tetap nani kojo, tapi Bang Dadal di ujung pantun. Mau kasih misra mulai, kenakan makson. Iya, rang sipang rumbio, pantunnya nasabanta kojo, tapi Bang Dadal pulo di ujung pantun. Bang Dadal nasang barja-raja, oh jadi itu kameramen tuh. Bang Dadal beraja jadi kameramen. Kamacimel badedang besi inya tukang sorot lah. Saudara simpang Rubio, kandak dari Dior Rogan, arang gugut tariangan ayurannya pulo meiriangkan sesudah itu. Sabui bana da simpang ampe dalam daerah, da payo kumbu ada mutulo, simpang tigo ada kaki da batang tabi, bukit sitabuan, juta jangaro baranti, kami di sinan sabab de hari, da ujarina kiro-kiro, da pukul ampe di hati, kapayo kumbu ada jona. Padahal basah kiranya hujan sampai patang Deda dalam Deda Andre Gindo Sati dengarkan amanah Deda Bamulo rumah Dedawan kadibue diberi tanah Dedadal di tapi labuan rumah sudah potongan tibo balantai ubinda bakarami Katapek tinggal dan resa lamonyo Kadiuni bang kumbang pagi japatan Tapi melang tibo dia dadal kini-kini Tabali tanah da indak basure Izin bangun da andre ndak keluar Piti api dawan rumah tak sudah Kadiuni deda boy dilarang urang Tapasu oba balik kadang ngaulah mo deda USA Cubo dek ya singkar ketek kalau tak bawa pantunan iku pasan dari dawan tapi bersabar dulu kau diorogan minta ayu guguk naya sesudah iku sebentar. Le kenal mak son yang kamu kau lah 1,5 tahun tak basobok judason sangko seliru kok lebat tuka rupanya ndak dia dari cang kacang saja dah.
Biasa karet dulu ayu, Pak Guru Minang USA, Pak Guru Jorombongan Putra Minang, Pak Haji mohon pamit sedang jolagu niko. Tolong edang ilangkah kami balik pulang ayu geceknya. Terima kasih kami lapis suci mongkon ajannya. Melonyo ira dek kaparang urang asyang pangkabalanyo adurang sanagari lah tak jadi tembak menembak tiok menembak tiok kanai banyak nyao nan malayang janta ulang masona lalu kota ulang kita naseso kusik sia manyala sayan diorogano. De adia uni sima akan abadai hai mulo bajalin kasih sayang sabab dek suiko sama suiko dari mulut sampai ke hati rasonyo indah kata ura came muka suiko indah sampai dek bang kumbang memilang sayang alhamdulillah uni kok tahu sayang digirong makironyo dek uni capek bayo kan dia oi iyo oi risawa mulo karusak dalam hati Bang Andre iyo di ikan saja mulonyo dek bang kumbang kasia kagara-gara dek ayu capek bayokan lama buat serang badan ambung dek bang kumbang dengakan melah janji kau nak nampang dak batapei basuh di jalan indak basapo tantang itu dah boy indak dobaah nabedo sumpah bakirimkan ke pintuku buat manyesonyo. Mohon maaf ayu ke Bang Andre Gendo Sati pasal melalui ibu dosen ala ayu kate mana encak suaronyo agi mikro kasang sepang rombio tapi bahasa Bang Andre ko dawan USA bakanda ian singkar ketek belum mairiangkan baru ditikam di rang simpang rombio sesudah itu kandak Bang Andre Gendo Sati. Sungguh suci udah bakanda taurak kami nambah samo nambah pitata jopi titi nambah ibarat sapu tangan kok lawenyo sajang kakete dapet manahan hujan rinai dapet papui palo ikan yang dapet di Bali di mana saja haragoyo indah lama kalau dilipet hanya sagangga makan tampeknya indah banyak oh lalaya
Sabalun kasih kabaurada iyoy sebab salari salamun anakku Allah dipikir abi-abi rasa di dalam angan-angan gamang baraso kabajawe jatuh baraso kabatanai kau nyampang badan ngilupan niang lanya to kandung kau benyo di langit mana datang panawang ube dinan kandung dinantikan zonan lain dak gacega ada iyoy oh lalayoy Inahi rasa Pak Rombio sebelum kita putar lengkok baliang-baliang sahabat kandak kita masih banyak juang. Panjang jambatan ulah kang tunggak nadua da dalam air ayanan karua kara ditimpa badan eda boy dari ulu edan regindo sati dan akan pasang pandai-pandai da Andre pemain sayang sambil menyilam dan minum air air ditampu ada janbari kawan sair yang nambe tahu gaek mantia oi rawa jauh Ilah ndak kita tika singgi kuda ayo. Ayo. Atiga jasa mau dilapa itu ngau samo dicaca. Kita gi kandak seketik surang. Kita japik kandak barikui masih kandak dari pantas eksekutif.